A jedno poznato lice nada se da će ovaj put imati više sreće. Dame i gospodo, svjedoci smo jednog presedana u Super talentu. Naime, jedna djevojka koja se nije prijavila, ostavila je drugu i u popodnevnoj turi pleše solo. Pogledajmo je. Pogledajmo je. Samo produži. Samo ti produži, mi ćemo s tobom poslije obaviti razgovor. Da. Produži. Ljudi mi cijeli život govore da idem dalje, da se probijam. Ne znam, sjetim se svoje mame. Mama bi mi rekla, idi, boli te briga, idi, čekaš to cijeli život. Evo ti prilike, bila bi luda da ju propustiš. Evo je. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dugo se nismo vidjeli, jel da? Pa, par sati. Eto, čestitamo na hrabrosti, uspjela si spremiti nešto, jel? Pa, jesam. Pa, šta? Improvizacija neka, jel? Jednu solo točku ovaj put. Dobro, solo, a koja vrsta plesa? Hip-hop. Dok sam u cvijetu mladosti i u top formi, možda bi sad to trebala iskoristiti. Stefani mi je isto tako podržala me, rekla je neće se ljutiti, ja se duboko nadam da iskreno neće i da će sad ona mene podržati. Well, woman, the way the time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature for shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I wanna be the papa, you can be the mom. Oh, because the girl them broke out on the floor. From you don't wanna work with performer. From you don't wanna man work, can't turn you on. Girl, make I see you when them upon ya. Can't stand for the long, nah, eat no yam, no steamed fish, nah, no green banana. But down in Jamaica, we give it to you hot like a sauna. Well, woman, the way the time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature for shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I wanna be the papa, you can be the mom. Hvala na pozornosti. Eto, vidiš da nije boljelo ništa. Uglavnom, ja mislim da je dobro što si došla sama. Čestitam ti na hrabrosti i što si izašla i što si ipak pokazala da si zaista dobar talent za ples. Super si plesačica, super, baš si talentirana za ples, jako mi se svidjelo ako je polu ovog što si izvela sada improvizirano, dakle pola koreografija neka koju si smislila, a pola nešto što si smišljala na licu mjesta, mislim da onda ti u nekim daljnjim emisijama možeš stvarno rasturiti. Ja se nadam. Pa ja se nadam, sjajno si plesala. Hvala. Molim. Zadovoljstvo mi je. Da. Stvarno je super da si za ovako kratko vrijeme uspjela se sabrati i u novi kontekst ući u natjecanje. Konačna ocjena? Da. Bravo, ajde. Hvala. Gle, kad si se ujutro probudila, nisi ni zanimala kako će dan imati tijek. Tako nešto, da. Ali s prijateljicom koju si naprasno ostavila, je li ti sad malo krivo? Pa, možda je malo, jer i Stefani je mogla pokazati malo bolje, nju je možda više trema lovila. Pozdravi Stefani. Bog Stefani. Ćao Stefani. Hvala ljube. Drago mi je da sam otišla drugi put, ne bi uspjela da me svi nisu nagovarali. Predobro sam se osjećala, dobila sam sve pohvale što mi je najbitnije. Ništa, spremam se za dalje, jedva čekam sljedeći put. Ova cura je sigurno hrvatski talent. Što se tiče plesa, što se tiče svega, definitivno number one.